Lungdam ei, a zin a vakte Topan cidam ludam in ah, a hun a tun ciangin ah hong ciahsak zelin, maban masuan sai lanthak dingte khawng zong Topan hong kipelhsak loin, innkuanpih a nei thakte zong Topan hong kibehlapsak zel a, Pasian in tanu tapate zong hong pia toto zel a, a lamin laite zong Topan hong pia lai ding cih theih ahih manin ah lungdam hi hang. Tua ciang tuni Topan ah a mite hong puak a, Sia Tuang No hileh ka innkuanpinu a ding, sianu a dingin a sia hi leuleu in, kei a dingin Topa nasepna sungah ka lawm Korea tawm tawlkhat tak na na kikhawl kha. Tua ciangin ah zong Zangkong ah nasepna mun a kipat loh hangin nasepna sungah lawm khat, sanggam khat mah hi-in, Niang Sen zong ka innkuanpihnu tanu ahih lam tuni kei zong thei thaksa ning in ah, tanu tawh a kimu suakin lungdam. Siamah Kim No zong kei a ding ka siamah la hi, nau la hi in, vengte la hi in, ut bangbang Tedim pana a kisawl giapgiap ziauziau hi ung in. Planetshakers i cihte pen Hillsong te khit ciangah hong minthang leitungah Pasian phatna ah YouTube khawngah na na en zel ding un hong mu, hong lamen ning in ah. Tedim khuapi ah Mangla tawh mipite sungah zong a khangno deuh, khangnote sungah zong a kum tawm deuhte in ah Mangla tawh Tedim khuapi sunga mi a 10,000 a sim in ah Pasian a kiphatna pen Planetshakers te hong pai ciang hi in ah. Tua tengah a chairman ding dan khawng ka kithawithawi cianga lem thei mahmah lo teng leh gunkhawm tung sia ci zel leng music instrument a hoih penpen zan khat teng 10 ci nei, Kawlgam lama ding teng 10 tamsa hi ung. Zan khat teng 10 a kisap hi in, tua teng tun cianga tua bekbek zong a muh nop khin. A meitang le a meiphe zaizai nangawn en dinga khuapi sung le khuapi kim pana hong kipai ziahziah in, tua Planetshakers te hong pai lai in ah a chairman ding dan ka cihmawh uh cianga, ya, Tedim khuapi sunga nungakte kisamsam in, siamah Kim No hong nial het lo, hong ding leklek, sawl bangbang mang lianlian, tua in i siamah la hi, ut bangbang i sawl la hi kawikawi maw. Cih dan tuni in ah kimu ahih man lungdam, hong teci pannate, hong lasakte uh, hong thugente uh lungdam tha ngaih mahmah hi hang. Zogam a omte mah bang hi lai-a, laizom Zomi, Zomi Laizom Christian Church te hiah i Zomi i sanggamte pen, hih pawlpite pen na muh bang uh hin, Zomi mah na hi lai uh in, Pasian na it tantan uh in, na khami uh in, Pasian khahsuah ngei lo in a sum khawng na zong tantan uh in, sushi nei khawng, sai nei khawng, a zakhang khawng mah zong om in, nungak tangvalte zong Topan thupha hong piaksak, khangnote zong amau i kihelna munmun ah thupha hong piaksak, i sanggamte mah na na hi uh hi. Cih maw hiah, Sia Tuangte, i zin diakte tungah gen ni. Tua ciangin ah, dena kong gensa mah bangin inn lamah i sep ding tam peuhmah in ah kihaksa kei in, Niang Sen bang tua dena a gen pen, Niang Sen in ah thu gen ding hi a cih limlim ciangah kei a lawp khin hi in, kei zong amah ka muh cilna hi in a min ka theih sawt napi, tua hi in ah, tua lai-ah tung baih ka hih ciangah kei zong a mailam a hong kitusak ka hih ciangah kitu pah lel. In, mun na khat peuhpeuh, vai khat peuhpeuh i neih leh bel hun lap leng, tung baih leng hoih zaw. Ahih ciangah mailam kitusak ahih ciangah kei zong tu pah lawp pah ka hih ciangah uliante tawh tu kha pah in kimu kha pah cih dan hi in. In, naingan hi vai zong gam vai khat peuhpeuh ah zong kikholhpihte naute tawh tuni a kimu kha kik suak. Mangte pau le reunion lianpi khat kei a dingin suak. Inn lama omte a ding ahi zong, inn lama panang pai hiah i sanggamte a ding ahi zong nakpi takin ah lungdam huai, lungdam hi cih a hong pulak phapha ing. Tuni in ah Pasian thu i lungngaihkhop nading ka lunggulh le kong teel i deih in bang hiam cih tak ciangin ah Topa Jesu kammal Matthai lian 16 i kipat dinga praise and worship hong makaih Lemnu in ah hong simna ahi, hong simpihna sung panin Matthai lian 16 a neu 13 panin 19 ciang ding hi in ah, Peter in Jesu ahihna a pulakna hi. 13 pan simsuk, hong simsuk ning. Matthai lian 16 a neu 13 pan hong simsuk ning. Kaisaria Philippi gam a tun uh ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, mite in Mihing Tapa in, mite in Mihing Tapa kei kua hi hong ci uh ahi hiam, ci-in a dong hi. Amaute in, pawlkhat in tuiphumpa Johan hi, ci uh hi. Pawlkhat in Elijah hi hong ci uh hi. Pawlkhat in Jeremiah ahih kei leh kamsang khat peuh hi ding hi, hong ci uh hi, ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, tua ahih leh note in kei kua hi hong ci na hi uh hiam? Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, tua ahih leh note in kei kua hi nong ci uh hiam? Ci-in a dot ciangin Simon Peter in, nang pen a nungta Pasian Tapa Khrih na hi hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, Jonah tapa Simon aw, hoih mahmah hi. Hih thu leitung pilna tawh a thei tawm na hi kei a, vantungah a om ka Pa in nangma tungah hong hilh ahi hi. Thulu dingah i deih in ah, Jesu in, note in kei kua hong ci na hi uh hiam? A ci hi. Note in kei kua hi hong ci na hi uh hiam, cih tua thulu teelkhia nuam hi hang. Topa'n i Lai Siangtho simnate i tan ciat a dingin a thakin thupha hong piaksak ta hen. Den in ah i hihna khawng kigen in, i thanemna tampi tak om kawmkal ah i hoihna khawng hong kigen ciangin ah, kiheh lo in ah kimaitai mahmah hi. Khua khat ah nidang lai bang ding le ko tunga gualte, ken bel zawl len hun lap pha lo in ah, ko tungate pen suk mahmah, ko tung ciangciang maw. Kei ciang huam kha lo. Kizawl leng man pha lo, ko gualgual, ko khang ciang pen kilaklawh kei khat ah kikhang kha hi. Bang kigen hiam cih leh i khua sungah kua minthang hiam? CY khawng khawmpi khawng pai leh kua khuate nungak mel hoih pen hiam cih khawng na gen uh in hong ciau cianga, Tedim pai leng ahih kei leh khual khat zin leh kua khua hoih hiam cih khawng kigen zel uh in kikan zel dan hi tuakin. Nungakte in ah tua khawng a kidot cianga, no khua kua nungak minthang a cih cianga, amah zong la kihel nuam. Ahi hanga la gen pah ding kilawm lo. Tua tawh, tua tawh, ci a thumna kim khawngah kei tawh, ci a cih dan a maw. In, hong kigen ding, ei thu khawng hong kigen ciangin a hoih lam khawng le a deihhuai lam hi leh kilungdam in. Tua hi in, kei kua hi hong ci na uh hiam, Topa Jesu in ah ci. Mi tuamtuamte in ah a theih dan teng a nungzuite in gen hi. Ahi zongin ah Jesu in ah thupi a sak penpen dotnate lakah a nungzuite tung pana a lamet kitel dinga a deih dotna in bang hiam cih ciangin, tua leh no kei kua hi hong ci? Elian ei, halleluiah. Tua leh no kei kua hi hong ci na uh hiam tuni in, ci-in ah Topa Jesu in na dong hi. Mite in ah bangbangin a gen zongin tua pen amau muhna ciat hi a, leitungah mihing tampi tak om a, minam tuamtuam om a, Pasian in a teelte lo buangin Jesu in Pasian Tapa hi cih khuan ngah lo uh hi. Ci thei mahmah lo uh hi. Mission kum sawtpi a kisep hangin a ci thei mahmah tuan lo minam tampi tak om a, ahi zongin ah tuni in ah Zomite in tua pen, tua thusim, Jesu in Topa hi, Jesu in Messiah hi, Pasian Tapa hi, cih theih nading phalna, pilna, vana Topa nang le kei tungah hong pia ahih manin ah mihampha i hi. Halleluiah. Tua Jesu in ah tuni in kei kua hi hong ci na uh hiam ci-in ah hong dong, eite tung panin ah a lamet ahi hi. Hih pen Topa Jesu in ah Peter kiangah a genna ah thusim hi in ah, ka Pa'n a gente lo buangin ah a thei ding kuamah om lo hi. Hih pen thusim hi in ah, nang pilna tawh, na leitung pilna tawh a gen na hi kei, ci hi. Tua hi in ah, hih suangpi tungah ka pawlpi lam ning, ci lai hi Topa Jesu in. Tua in Topa Jesu a mite in a telna, a theihna, a pulakna tungah pawlpi Topa Jesu in ah lam ding a ngaihsutna le a geelna hi. Hih tungah, hih suangpi tungah ka pawlpi lam ning in, tua pen sihna nangawn in ah zo lo ding hi, kuamah in ah zo zo lo ding hi. Vantung kongkhak tawhtangte kong pia ding hi, na na ci hi. Tua in hih lai-a tawhtang a khiatna ahi zong, suangpi a khiatna ahi zongin a khiatna a tuamtuam a kigen dan om kawikawi. Roman Catholic te bang hi leh, ko a Pope te hi, ka Bishop te uh hi, ka Topate uh khut ah Peter pana a kiluah suksuk vantung tawhtang a neite hi ung, ci lianin amau aitawm lak lian uh hi leuleu hi. Tua hi ciang amau tawhtang a kem in a dangte amau a hon kei leh lutsak pha lo uh hi maw. Ahi zongin a ngaihsutna dang, hilhcianna dang leuleu ah, tua ahih leh Topa Jesu in ah hih suangpi a cih bang hi ding hiam cih hih Lai Siangtho mun i et takteh ci, Protestant a tamzawte in ah i lak dan leuleu ah, Jesu in kua hiam cih ama nungzuite, ama mite in a theihna, tua a theihna uh a tangko khiatna, a pulakna, a genkhiatna tungah pawlpi ding thei hi, tua pen suangpi hi a ci hi hang. Tua ciangah pawlpi mite in ah, Topa Jesu nungzuite in, piangthak mite in ah, Jesu in Pasian Tapa hi, Messiah hi. Dena la saknate sungah i zak mah bangin ah, ei hong phawk, hong khual, pa nei lote, nu nei lote, tagahte, phawktak lo, ittak lote hong itpa hi, ci-a i theihna le tua i theihna a man pen i tangkhokhiatna, i pulakna tungtawnin ah, hih tungah Pasian, Topa Jesu in ah ka pawlpi lam ning a ci hi, ci-in ah ei Protestant te in ah a tamzaw in ah tua danin ah la hi hang. Tua hi-in ah hih munah pawlpi lam ning Topa Jesu in ci ahih manin tuni-in ah pawlpite in i dinmun le i lungngaih kik ding, i kicheck kik nadingah Jesu pen Pasian Tapa hi, tuni-in ah i cih manin ah pawlpi khat a ding ci ni. Tua ahih leh hih pawlpi bang ahi tam? Pawlpi i cihcih pen bang hi ding? Pawlpi i cih bang hiam cih khatvei a tomin ah i ngaihsut, i et kik tak ciangin ah, pawlpi i cih pen Lamka lama i sanggamte in ah saptuam ci uh hi maw? Saptuam. Mizo i sanggamte in ah kohhran ci-in, Falamte in kawhhran ci-in, Mizo pan ah la koi tam thei lo. Ko in hrang in samtuam maw? Lamka lam sanggamte in ah saptuam. A tuam vilvel a, a kisam mite, a kigawmkhawmte omkhawmna ci. Tua hi ciangin, tuhun ciangin ah, tua hi leh tua pawlpi cih bang hi ding hiam cih pen nungzuipi sawltakte hun lai panin ah tua ciang pawlpi khang tangthu ah upnate, pulakna, creed le doctrine te i et leuleu ciangin ah a kimu thei lo, hih pawlpi i cih pen khat bek hi ci. Church doctrine ah maw? Tua ciang tua leh pawlpi khat bek ahih leh tu lai-in ah pawlpi tampi om hang a, Protestant sungah zong tampi om hang a, Congregational om a, Episcopal te om a, Roman tawh kibang Anglican te om a, tuamtuam om hi ci thei ding hi hang. Hih doctrine pi sungah Topa Jesu i genna a huampi ni tak ciangin ah pawlpi pen khat hi a kicih tak ciangin Topa tehna pana a ki-en tua hi maw? Tua hi ciangah tuni-a pawlpi min a tuamtuam a puate khempeuh pen tua pawlpi khat i a hiang neuneute hi pan bek. A kimu thei lo pawlpi le a kimu thei pawlpi om hi ci lai maw? Visible and invisible church. Tua hi-in ah pawlpi cih, Topa Jesu in pawlpi a cih tak ciangin tu lai-a en khat i cih a min pua khat biakinn khat a kikhawmte cih bek hi loin a beisa hun a pawlpi a na omsa, tun zong a na om nawn lote, tu laitaka a om nai lo, nidang cianga zong eite khempeuh i om nawn loh cianga a om lai dingte khempeuh a huam in ah a gen ciangin tuate khempeuh mu thei, a kimu thei nawn lo hon khat om, a kimu thei nai lo hon khat om ahih man tua khempeuh pen kimu khat, pawlpi khat hi ci. Tua cianga leitungah tu laitaka a tuamtuam om khempeuh zong pawlkhatte in ah ei a bek, Seven Day bek, ahih kei leh UPC bek, ahih kei leh ei pawlpi bek i cih nop hangin ah Jesu i tehna panin ah tua khempeuh pen khat hi ci. Tua cianga hih pawlpi min a tuamtuam a puate khempeuh pen a hiang tuamtuam hi a, Topa Jesu i muhna ah pawlpi khat hi-in, tua pawlpi khat a cih pen pawlpi ka ding ding, pawlpi ka phut ding a cihna pen a nungzui mite in ah tu donga gupkhiatna lungdamna thu a na tangkona tungtawna a piang, tua tunga a ding pawlpi hi ci. Tua cianga Lai Siangtho sangte le hih upna tangthu ah doctrine te ah, church doctrine te i et tak ciangin ah pawlpi khat hi. Pawlpi pen siangtho hi ci, holy, one, holy, Catholic, Apostolic ci luapluap in ah hih upna, hih creed lam ah a uangsak phadiakte bangin tua khawngah Mangkang pawlpi khawng pawlkhat na kikhop ngei uh leh tuate in ah tua pen pulak zel ding uh ahi ve. One, holy, Catholic, Apostolic ci-in ah pawlpi pen khat hi-in a siangtho hi, a huam zo hi ci, den a i cih dan a muh theih pawlpi le muh theih lo pawlpi khempeuh huam ahih cianga a huam zo hi ci. Apostolic a cih leuleu ciang sawltakpite thuhilhna tungtawna a kiluah suksuk, up lungdamna thu a kitangko tungtawna a ding pawlpi hi ci. Tua hi-in ah tuate khempeuh i et tak ciangin tu hun a dingin tua hi leh en Jesu pen, Topa Jesu in ah kei kua ci hong ci na hi uh hiam ci en. Tua hi leh nang pen Pasian Tapa, Messiah, Khrist hi teh, kei hong gumpa hong tanpa hi teh ci-in ah tuni-in ah eite ah tamzaw in ah thei ta hi hang. Tua hi leh hih Jesu pawlpi saptuam nang le kei, Zomi laizomte, laizom pawlpite ci-in ah min a gen ciang Jesu lim le mel bangci na kilang tam? Laizomte ci-a Atlanta khuapi sunga midangte in, ei pawlpi ahi lo, laizom ahi lote in hong gen ciang bangci na a gen uh tam? USA sunga om pawlpi dangte in laizomte a cih ciang a mitkha uh bangteng a mu tam? Inn lama, Zogam lama om i sanggam innkuanpihte in, aw, ka tanau, ka innkuanpih, ka behte, ka khuapihte kihelna laizom, Zomi Laizom Christian Church ci-a a gen uh ciangin bangci-in a mitkha uh hong mu ding hiam cih tua pen hong thupi mahmah leuleu ding hi. Leitungah hihna a kici limlim leuleu pen ei le ei kiteh in ah kitheisiam, ei le ei kimaisak zel hi hang, mimal zong, pawlpi ahi zong. Ei le ei kiteh in ei kimaisak zel, kimaisak, kitheisiam, ei le ei kitheisiam in. Ahi hang i hihna taktak pen mi in ei kitheisiam dan a hong theisiam lo hi. Ei le ei i kimaisak danin mi in hong na maisak lo a, mi in hong koihna level le i phatan khat na na om hamtang hi. Ei pen kisian suahsuah in ah, tua pen ka cihsa mah hangin ah ci-in ah, paulap khat zongin ah, paulap khat zongin ah, ei le ei kitheisiam, kimaisak zel. Ahi hang mi in hong tehna khat na na om in ah, tua pen ei le ei kitheihna sang mi in hong theihna na na man zaw zel pian. I hihna taktak maw? Tua ahih ciangin mi in bangci-in ah kei hong gen, denai cih dan a nungakte, khua sungah tu laitak kua teng kigen, tua teng minthang, kua teng hoih, pawlpi koici dan, pawlpi thu mi in hong gen ciangin a nungta Jesu Khrist pawlpi hi. Denai cih danin ah pawlpi khat, pawlpi a siangtho, pawlpi a huamzo, pawlpi sawltakte thuhilhna a ngai pawlpi cih dan mi in hong teh ciangin a bang tawh hong teh leh tuni-in ah tu hun a pawlpite ut pen i hi hiam? USA ah Topa in hong kha in ah, i minam mah len ah i pau i ham tawh Pasian a bia mi, a bia mite lakah bangci dan lim le mel a pua pawlpi hi leng hoih ding hiam? I Topa in bangci bang lim le mel pua dingin hong deih hiam cih tuni-in ah lungngai ding hi leng i mitkha bang danin ah i pawlpi deih i hi hiam? Pawlpi pen kua in hawl ahi hiam? Drive. Mihing i ngaihsutnate, mihing mimal khat pen i ngaihsutna in hong hawl a, sia hi pha hi cih theihna piang, tua i khensatna ei le ei kitelna khat om hi. Pawlpi zong a hawlhawl na om in, minam khawng, kumpi gam khawng zong a hawlhawl na om hi. Tua hi-in ah tuni-in ah i pawlpi bangin bangci dan hong hawl hiam? Lai Siangtho i et tak ciangin ah tu lai i pawlpi a dinga i deih ah, pawlpi pen a hawlpi pen committee hi. In pawlpi khat le khat bel i kimakaih dan kibang lo maw? Khat in bishop dan a ama thuthu a makaih pawlpi tampi tak om, RC khawng ahi zong, tua le hih Pentecostal pawlpi tampi tak pen siate le khat i thuneihna lian hi. Protestant a tamzaw le mainline kicite pen committee tawh kalsuan in ah, tua a hawl pen committee hi ci leuleu ni. Tua hi leh tua lai munah i deih tuni-in ah thu khat hong gen pak leng. Khristiante tangthu ah pawlpi khawmpi ahih kei leh CY a kibawl masa penpen Jerusalem khuapi ahi. Sawltakte hun lai-in ah. Tua hi-in ah tua Jerusalem Council, Jerusalem khawmpi ah, Jerusalem CY ah bangci-in ah hih thute hong kigen hiam i cih tak ciangin meeting mattan a neihna uh ah, a chairman pan ahih kei leh Paul bangin kei pen no sangin Pasian zang zaw hi ci-in ah lawmte nawkgawp in ah ama thu bek tawh thu sa ci lo-in ah khawmpi hong kisam, meeting hong tu uh a, hong tukhawm uh a, hong kikum uh a, i thu hi la, hih bang hi mawk ahih teh, Gentile-te tu-in hong piangthak ziahziah, Kha Siangtho ngah mawk ahih tak teh, vun at lai ding a ci pawlkhat om, at kul kei a ci pawlkhat om ahih ciangin ah en bangci gen ding cih agenda pi, agenda lianpi hong nei uh hi. Tua issue lianpi khat hong om in ah, nakpi takin kikum in ah, Judah mi hih ding a deih pawlkhat, Mosi i thukham a bulphuh lai pawlkhat, Gentile ahi zong, ahi kei zong, Mosi thukham a zuih ding, a vun uh at uh hen, Sabbath tang uh hen, cih deih takin kinial in ah a tawpna ah Pasian Kha Siangtho in ah pilna pia ahih man a tamzaw i deihna tawh thupukna, meeting mattan thukhensatna hong bawl uh ciangin bangci uh hiam cih leh, hih Gentile mite tungah vangik lianpi, mate, Jesu Khrist honpa le tanpa sang khin napi a, vun at ding, Sabbath tang ding, ne ding ne lo ding cih tuamtuamte tawh kihen a vangik kipiak beh ding pen Kha Siangtho le kote in hoih ka sa kei uh hi, ci. Tua ciang committee limlim, upate ahi zong, makaite, numei makai, khangnote, i vaihawmna, i thukhensatnate khempeuh ah Pasian Kha Siangtho le kote in hoih ka sa uh hi, ahih kei leh tua ci dingin ka khensat uh hi, a ci committee a piangthak a khamite i vaihawmna le a makaihna pawlpi i hih ding thupi ding hi. Halleluiah. Tuni-in ah tua bang Pasian Kha Siangtho le kote in ka ci uh hi a ci pawlpi dingin ah i pawlpi Topa in hong zang hen la, thupha hong pia semsem ta hen. Sawltak a lian 15 a neu 28na sungah tua thu na kigelh hi. Sawltak sungah 15 a neu 28 sungah Kha Siangtho le kote in ka ci uh hi ci. Tua ahih manin ah kei kian ka ci hi, no na ci uh hangin cih teltal hi lo-in ah Pasian Kha Siangtho makaihna tawh committee tengin, upa makai tengin vaihawm khawmin tua bangin ka khensat uh hi a cihna pen Pasian aw hi, ci-a pawlpi tangthu ah pawlpi a tamzaw in ah i san thu hi. Tua hi-in ah Pasian Kha Siangtho le kote in ka ci uh hi a ci pawlpi tu hun a dingin ah thupi i sa hi. Deihhuai i sa hi. Tua ciang a nihna ah thu um mite a kigen ciang Sawltak sungah amau bawlsiatna tuamtuam khawng thuak in ah mun tuamtuam na kikhen uh a, tua pen hausate a ding le kumpite a dingin ah khat veivei ciang nawngkaina na piang hi. Sawltak tangthu mah, Sawltak mah a lian 17 a neu 6na khawng i et tak ciangin ah hih mite pen Pasian mite maw, nungzuite, hih mite pen, hih pawlpite pen, hih mite pen leitung lumlette hi ci. Lai Siangtho, tua Zo Lai Siangtho sungah hihte in mun khempeuh ah buaina piangsak hi ci. Mang Lai Siangtho pawlkhat i et tak ciangin ah they who turned the world upside down ci. Leitung a lumlette ci-in ah mu uh hi. Pasian deihna banga lungdamna thu genna a seppa a nuntak tak uh ciangin thu um lo mite a dingin nawngkai zo zah khopin ah na sem uh a, hihte pen leitung a toknawite a lumlette hi ci-in ah thu um lo mite in gen uh hi. Tuni-in ah Zomi Khristiante pawlpi khat ah i dinna tungtawnin US ah mun le gam nei ding Pasian hong puakna tawh kizui-in thu um lo mite, ahih kei leh i tunna gamte in hong gen ciang bangci-in hong mu tam cih khat pen tuni-in ah Pasian Kha Siangtho eite hong koih ciangah hong koih a hong deih ahi tam cih khat nakpi takin ah thupi ding hi ci-in ah ngaihsun hang. Sawltakte hun lai-in ah pawlpite nungzuite pen leitung lumlette kici hi. Tuhun ciangin ah leitung lum a lumlet zo pawlpi Pasian tanu tapate ahi dingin ah Topan ei khang hunah hong deih hong kal ahi hi. Leitung deihna zui-a, khua hun zui-a a kilumlet zanzan hi lo dingin leitung a lumlet zaw ding. Idea a hun zui-in ahih kei leh i tunna zong America gam hi sam a cih dan hi lo dingin ah ci banga i alna, khuavak banga i tanna a kilang dinga leitung a lumlet zote hi dingin ah Topan hong deih hi hi. Tua dingin ah zong vangliatna a kisam bangin ah hong pia ding i Topa ahi hi. Tua ahih manin leitung a lumlet zawte tu khang hun a dinga a nungta pawlpite i hih ding deihhuai sa hi hang. Tua ciang Sawltak mah khat en lai pak ni, a tawpna dingin ah Berea khua pawlpi mite, Sawltak a lian 17 a neu 11na sung mah i et tak ciangin ah bang mu i hiam cih leh Thessalonika khua mite sangin Berea khua mite in mipi lungsim nei zaw uh hi. Amaute in lawp mahmahna tawh Paul thugente a man mah hiam ci-in nisimin Lai Siangtho a sim uh hi ci. Tua hi-in ah Sawltakte hun lai-in ah zong pawlpi tuamtuam na na om khin in Thessalonika ate, Kolosse ate, Efesa ate, Berea ate ci dan ah mun tuamtuam ah na na om khin a, tuate lakah hih Lai Siangtho i mun in ah Sawltak a lian 17 a neu 11 bangci na gen hiam cih leh Berea khua pawlpi mite pen mi picing lungsim nei zaw hi. Bang hang hiam cih leh amau thu a kigente pen hi mah ei cih hi pahpah pong lo-in ah Lai Siangtho tawh a kituak hiam ci-in ah sit tangtang, Lai Siangtho sim tangtang uh hi ci. Tua in tuni-in ah Topa Jesu in ah nungzuite kiangah kei kua hi hong ci nei uh hiam a cih tak ciang nang pen Pasian Tapa Messiah hi teh a cih khit ciangin hih tungah pawlpi ka lam ding hi. Vantung kongkhak tawhtangte kong pia ding hi. Tawhtang pia cih tak ciangin ah thu nei cihna hi mate. Tuni-in ah nang mission na sep a, nang Topa ading na kalsuan khiat a, na sepkhiat leh, i sepkhiat leh vantung kong a kihong i pan a i om dide leh tawhtang kem napi a kongkhak, nang hanga kong kikhak. ZLCC te in Topa deihna banga na i sep kei khak a i khawl dide khak leh kong a hong hi lo-in a khak. I hon kei leh a khak, i khak kei leh a hong. Ai diam? Tua hi-in ah kong hong ding maw khak ding cih tuni-in ah tuahtang nang le kei tungah Topa'n hong pia a, ZLCC pawlpi tungah tua tuahtang Topa'n hong piakte hi. Halleluiah. Tua i kong honna tungtawnin ah Topa'n ka pawlpi ka lam ding ka phut ding ci hi. Ka gam ka zaisak ding ci. Tua pa in ah sawlpina sungah Matthai a lian 28 a tawpna lamah i sim tak ciangin ah hun bei dongin ah note kong ompih ding. Thuneihna khempeuh kei tungah hong kipia khin hi, na na ci hi. Tua ahih manin tua i lim le mel i puak ding tuni-in ah i kihanthot nop ah, Topa aw, nang Pasian Tapa, Messiah hi teh, Khrist hi teh i cih khit ciangin eite tungah tawh hong kipia ahih manin ama tangin vaipuak lianpi nei hi hang. Tua vaipuak i nuntakpihna le i sepkhiatna sungah Pasian Kha Siangtho le kote in ka ci uh hi, a ci tangtang. Itna, veina, lainatna, thukhualna, sepnopna a nei. Kote cih bek hi lo-in ah Pasian Kha Siangtho le kote in ka ci mah uh hi. Tua i cih mah dinpih teltel a, a sem pah teltel pawlpi khatna ah. Nihna ah, leitung a lumlet pawlpi, leitung kumpite, leitung mite, a leitung a lumlet mite. Hihte pen zan mah ang pemthak migrant-te ahi zenzen uh hangin ah khauh pai mahmah ve uh haw. Atlanta khuapi hong lumlet uh ahi mawk ve le, hihte in pen hong zo taktak uh ei, a tawm mahmah uh hangin ah a kici dingin ah Topa in hih lai munah hong puak hi. Halleluiah. Sangkahte zong lungneu lo ding. Hihte pen zan mah ang tung hi napi, thusim khempeuh le invention kici ti thu muh pilna khempeuh i Pa khut sungah om hi. I Pa'n nang le kei hong zang leh, i Pa'n ngimna nei-in ah nang hong zang peuh leh na lamdang hong piang ding hi. Tua manin leitung lumlet ding i cih tak ciangin i Pa'n hong cih leh hong cih zahzah a lumlet ding hi hang a, nang bangol le kei gap tawh kisai lo hi. Mate, kei tunsanna le ka tuntomna tawh zong kisai lo hi. I beh tawh zong kisai lo. Ahi zongin ah i Pa'n ah leitung lumlet un ci-a hong sawl leh hong sawl zahzah a lumlet phei ding hi lel ve. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah lungneu lo ding hi hang. Leitung lumlette hi ngelngel hi Zomi Khristiante. Laizom Zomite hong kici ding pen Topa'n a deihna hi. Tawpna ah thu kigen khempeuh pen he hi cih hi pahpah lo-in ah Pasian kammal in bang gen, bang dan a om, i siate in bang gen, i pa'n bangci ngaihsut, i nu'n bangci ngaihsut, thu ngenkhawm leng bangci i telzawh lohte Topa a dongkhawm liailiai, Lai Siangtho a sim, Pasian thu a kin mahmah, Pasian thu a duh mahmah pawlpite, khangthakte, Zomi Khristiante i hih ding pen tuni-in ah kihanthawn nuam hang. A thu i gennate i tan ciat Topa'n thupha hong piaksak ta hen.